funda mía, no, o sea, es increíble lo económico, o sea, lo pagué a un precio súper accesible y es genial. Encima mira la parte de abajo, tiene acá, ay, que se me ve aún mal, pero tiene acá brillitos. Sí, es súper suavecito, no, lo amo. Bueno, lo primero que me llegó fue tu funda. Esta le va bien, ¿no? Este iPhone 16. Ok. Y te pediste esta remera roja.